Мин Матвеева Вилена Бүлүү улууһун Ханды аатынан Тылгына орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэбин. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр иккибит. Убайым Данил бэһис кылааска үөрэнэр. Кини мин чугас доҕорум. Ийэбит Виталина Витальевна история учуутала. Ийэм биһиги үөрэхтээх барыны сатыыр дьон буолан улаатарбытыгар олус кыһаллар. Мин үөрэнэрбин олус сөбүлүүбүн, үөрэхпэр туйгуммун, нэһилиэккэ, улууска ыытыллар олимпиадаларга, научно-практическай конференцияларга кыра эрдэхпиттэн ситиһиилээхтик кыттабын. Үөрэх таһынан араас куруһуоктарга дьарыктанабын. Марк Жирков аатынан музыкальнай оскуолаҕа ыллыырга уонна үҥкүүлүүргэ үөрэнэбин. Араас сатабылларга ийэбиттэн үөрэнэбин, куукулаларбар таҥас тигэбин, оҕуруоннан тиһэн араас киэргэллэри оҥостобун. Кырабыттан ийэбин кытта ас астаһабын, билигин бэйэм минньигэс астары астаан, дьоммун, кылааһым оҕолорун күндүлүүбүн. Биһиги дьиэ кэргэн айылҕаҕа сылдьарбытын ордоробут, сынньанан күһүн сир аһын арааһын хомуйабыт, сайын балыктыыбыт, саас хатыыскалыыбыт, хайыһардыыбыт. Биһиги дьиэ кэргэн сайын ахсын сибэкки, оҕуруот аһын арааһын сөбүлээн үүннэрэбит. Уу кутар, сыыс оттуур оҕолор биһиги дьарыкпыт буолар. Биһиги кэтэх хаһаайыстыбалаахпыт, ынахтаахпыт, сылгылардаахпыт, ыттаахпыт, кууруссалардаахпыт. Мин убайбын кытта мэлдьи хотоҥҥо тахсан эһэбитигэр көмө, доҕор буолабыт. Саҥа төрөөбүт ньирэйи көрөбүн-истэбин, аһатабын, таптыыбын, кууруссаларга сиэмэ биэрэбин, уу кутабын, ытыырык от үргээн биэрээччибин, сымыыт хомуйарбын олус сөбүлүүбүн. Үөрэхтээх, дьарыктаах, үлэһит киһи элбэҕи ситиһэр диэн дьонум миэхэ этэллэр. Мин дьонум курдук барыны сатыыр үлэһит киһи буола улаатыам.